Nguing ngagai berita bukai. Penemuai gawa delegate Perintah Sarawak ke Oslo ngau Bergen di Norway apin lama tu tadi meri awak belajar ngau nyemetak agi bekaul ngatur mengeri ba tanah bebukit seraya ngenegapka kerjasama ba kuasa gadung. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah batang tuju penemuai nya deka beratika chara ngatur mengeri ba kandang menua bebukit ngau pesisir ngira faktor sejarah, pesaka asal sereta topografi dikena nambah manah agi pelin besai ke deka dikena ba pasar Kapit. Benchmarking visit to Norway, in particular Oslo and Bergen, membuka peluang kepada kita untuk mempelajari mana-mana yang perlu kita tambah baik ya dalam kita nak melaksanakan sama ada dari segi membuat perancangan ya, khususnya bagi kawasan-kawasan yang di on the highland di dalam membuat perancangan-perancangan pembangunan, mereka mengambil kira tentang beberapa faktor dari segi sejarah, cultural heritage, topografi dia. Iya madah munyi nya lebuh dirandau maya program nemuai gawa di Norway apin lama tu tadi. Kelimpah ari nya ku iya delegate nya bela berandau ke penguji besai ngatur pemansang mengeri nyengkaum ngetanka identiti enggau pesaka asal seraya nelebaka diri enggau ubah pemansang moden. Bergen merupakan satu pusat untuk industri oil and gas dan Norway pun secara keseluruhannya ya, kuat dari segi fishing industry-nya, forestry dan electricity datang daripada hydropower, and now they are also involved in bioenergy. Jadi ini adalah selari dengan apa yang kita tekankan oleh Yang Amat Berhormat Premier kita. Ku iya madah baru raban delegate mega bisi nemuai ngagai Energy Park ke digaga CCB alai dia sida meratika chara ngatur palan kuasa nya. Randau bela nyengkaum awak kerjasama Malaysia lebih agi Sarawak enggau Norway ba ekonomi enggau kuasa gadung nyengkaum teknologi hidrogen.